من علم Bayrak bir, bayrak iki. عالم واحد Bayrak bir dinlemede. شو Girelim ناطرين؟ hadi, ne خلينا bekliyoruz? نفوت. Olumsuz. İşaret daha gelmedi. بركي Bir كان aksilik صاير çıkmış شي. olabilir. Zaman kaybediyoruz. Bayrak bir, bayrak üç. Bayrak bir dinlemede. Bayrak iyiyle attı. Şimdiye kadar işaretin gelmesi lazım. Olumsuz bir durum olabilir. Bayrak unsurları. İçeri giriyoruz. Anlaşıldı bayrak bir. Giriyoruz. Bayrak dört. Beni takip et. أنا جاهز. Anlaşıldı. Efe, Yiğido. Bayrak 2. Giriş temiz. Dragan. Ne oldu? Baskın yedik. Hemen çıkmalıyız. Maho. O sattı bizi. Nerede o? Bilmiyorum Dragan ama geliyorlar. Hemen çıkmalıyız. Araç arkada bekliyor. Baskın var. Dikkat edin. Temiz komutanım. Burası temiz. Bayrak bir, bayrak beş. Bayrak bir dinlemede. Ana binanın doğu cephesine doğru bir hareketlenme var. Peşindeyiz bayrak bir. Anlaşıldı. Bayrak dört deneme devam. Takipteyim. Dragan. Sen sattın bizi değil mi? Nasıl buldular burayı? Dragan saçmalama, neden öyle bir şey yapayım ben? Takip etmişlerdir. Sinyal, telefon, ne bileyim bir şey olmuştur. Neden böyle bir şey yapayım ben? Bunun hesabını vereceksin Maho. Bunun hesabını vereceksin. Dragan dikkat et! Çabuk arabaya bin. Çabuk! Çaylak! Çaylak! Çaylak. Şşş. Çaylak! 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 Çaylak hadi oğlum abartma lan. Şşş, kendine gel. Çaylak! İyiyim komutanım. Ben kendimi rolüme kaptırmışım da biraz kusura bakmayın. Ulan şakanın sırası mı? Ya komutanım şu hayatta insana kaç kere nasip oluyor şehit olmak? Benim biraz nefesim daralıyor komutanım. Harbi mi lan? Kaburga sağlamsa sıkıntı yok. Burada ağrı var mı? Yok. Burada? Yok. Sıkıntı yok. Kaburga mis. Oğlum sen doktor musun, kebapçı mısın lan? Ben anlamadım. Hadi kalkın, kalkın. Komutanım ben biraz az koymuşum bu kanı ya. Senin abin öyle bir oynadı ki onu görmemişlerdir bile. Bir oyunculuk sergilemişim var ya, aklınız durur. Bir ağlamışım, inanamazsınız. Yeterince inandırıcı olmuş mudur komutanım? Oğlum senin benim oyunculuğumdan şüphen mi var? Bizim oyunculuğumuz oğlum, bizim. Bizim. Onu kastetmedim komutanım. Dua edelim de kalmış olsun. Karabatak arayana kadar anlamayacağız tabii onu. Adres burası komutanım. Kaç kişiler? 9 kişi var. Ama içeride daha fazlası olabilir. İsterse 99 olsunlar. Ecelleri geldi bir kere. Komutanım. Durum biraz sakat ama. Nasıl yani? Kamyona varillerle sıvı patlayıcı yüklüyorlar. Çok dikkat etmeliyiz. Çatışma sırasında bir kurşun bile denk gelirse... Hep beraber havaya uçarız. Onunla kalsa iyi. Sokağın tam göbeğine de bir krater açarız. O zaman daha dikkatli olacağız. Herkes hattını vursa yeterli. Her zamanki gibi. Onlar da çok dikkatli olacaktır komutanım. Sonuçta kamyonun içinde milyon dolarlık patlayıcı yatıyor. Gözden çıkaramazlar. Ya tek kurşun benim içime sinmiyor aga. Bütün şarjörü boşaltınca anca rahatlıyorum ya. Tek atış tek adam Keşanlı. Fazlasını sonraya sakla. Lazım olacak nasılsa. Hadi giriyoruz. Sık sık sık! Sık lan! Durma! Nefes aldırın lan! Hadi! Aga başlarım ben böyle işe. Yağdırıyorum ben ne var ne yok. Keşanlı bekle. Komutanım, böyle beklersek delik deşik olacağız. Keşanlı, çaylak. Bıçaklarınızı çıkarın. Hızla giderlerse mermileri tükenecek. Sessizlik olduğu anda şarjörleri değiştirmelerine fırsat vermeden fırlıyoruz. Bunu siz istediniz lan! Helal çaylak. İşte bu kadar. Adamın böyle elinde patlatırlar planını. Komutanım diğer kamyon çoktan yola çıkmış bile, ne yapalım? Yiğido. Ön tarafa bak bakalım. Gidecekleri rotaya dair bir bilgi var mı? Komutanım, navigasyonda gidilecek nokta işaretlenmiş. Ama yanında bir de zaman var. 47 dakika içinde orada olmamız gerekiyor. Karabatak'ı duydunuz. Aracı buluşma noktasına götürün diyor. Başka çaremiz yok gibi beyler. Kamyonu zamanında götürmezsek Ferman'ı bulamayız. Ancak Ferman'ı bulup konuşturursak diğer kamyonu engelleyebiliriz. Komutanım, bu patlayıcılarla mı gideceğiz? Bunları çıkarsaydık bari. Çaylak. Bunu yapmamız saatlerimiz alır komutanım. Bizim hemen yola çıkmamız lazım. Yapılacak şey belli. Biraz heyecanlı bir yolculuk olacak. Heyecan bizim işimiz. Ben kullanırım. Aşık, Yiğit ve Efe. Siz arkadan diğer araçla geleceksiniz. Çaylak, biz kamyona gidiyoruz. Emredersiniz komutanım. Kapatın kamyonu. Allah Allah. Ulan bir bu eksikti be. Bu niye çalışmıyor ya? سيدي، هديك الشاحنة لوين رايحة؟ هلا بنفهم. لو امسكك يا كلب. لوين رايح هاد؟ شو في شي قريب؟ سيدي، مشفى. في هنيك مشفى. اركضوا بسرعة، انتشروا فورا. لوين عم يتجه سيدي؟ ونحن مو شايفين بنوب سيدي، قدران تشوفه من عندك؟ لا. الكل يتحرك باتجاه الشاحنة قبل ما يوصل للمشفى ويرتكب فيها مجزرة. فعلا كشفونا، ليكن وراي، شو اعمل هلا؟ انا قلت لك بوشك على المستشفى وفجر هنيك، يلا. ولك هدول عم يركضوا ورا الشاحنة، في شي بعقلهم؟ في شي بعقلهم ايه، بس انا ما عندي عقل ابدا. فوت على المشفى وفجر الشاحنة، يلا خلصني. ماشي. عم يأسرع كثير، ما عاد نلحقه. يلا اركضوا اركضوا اركضوا، لا توقفوا. سيدي ما عم نقدر نشوف، شو الوضع عندك؟ الهدف عم يتحرك. انت بتصيبي الطير الطايره يا سيدي، تصرف قبل ما تصير مصيبه. يلا يا جونجا، انت ما في مثلك، لا تخذليني. ما رح تنتهي هيك، رح ورجيكم انه ما رح تنتهي هيك. يلا تعالوا تعالوا. وقتها رح يفوت بالحيط. انتبهوا! ما فاتت بالحيط، اركضوا اركضوا. يا رب احمينا، ان شاء الله ما تنفجر فينا. شو هالمصيبة؟ الرجال كابس على زر التوقيت، افتحوا الابواب، افتحوها. سيدي القنبلة فعالة، لازم نخلي الكل يبعدوا عن هذا المكان. سيدي القنبلة فعالة، بعدوا كامل المدنيين على المكان بسرعة، نحن رح نحاول نفككها. شو فضل الله بتقدر؟ سيدي الأحسن قلنا إنه نسحبها لمنطقة أكثر أمان. اتركوها علي. يلا اشتغلي، يلا شو صار لك؟ يلا. شو هالحظ هاد؟ الموتور محروق، شكل الرصاصة اجت فيه، لهيك من المستحيل انه نحركها. شو رح نعمل هلا سيدي؟ وما فينا نوقف المؤقت. المشفى سيدي، لازم نخلي المشفى من العالم. الله يلعنكن، الله يلعنكن. شجاع بطل، انتوا روحوا اخلوا المشفى من المدنيين فورا وبعدوهم عن هذا المكان. حاضر سيدي. يلا شباب تحركوا بسرعة. فضل الله، نحن معك أخي، رح نتساعد بحل هالمصيبة. يلا شايلك، خلصنا من هالمشكلة قبل ما تصير مصيبة. يلا. شو الوضع عندك؟ سيدي فيها تفاصيل كتير، ب10 دقايق مستحيل أقدر فككها. شايلك، لازم نفككها بأي طريقة، لاقي حل فوراً. لاقي لك شي طريقة تفككها مشان الله. سيدي إذا انفجرت هي بتروح المشفى وبتروحنا وبتروح الحي كله. ما لازم يصير هيك شايلك. سيدي القنبلة بتشتغل على الحرارة، هلأ 40 درجة، على الأقل لازم ننزلها 10 درجات. تمام، رح نبردها، رح نبردها. شو لازمك؟ قل شو لازمك لروح جيب لك إياه فوراً. لازمنا ثلج سيدي، لازمنا ثلج كتير، وقتها فينا نبطل مفعول القنبلة. يلا شباب، من أي محل أو من أي شيء لازم نجمع ثلج قد ما بنقدر. يلا يلا بسرعة. هي جبنا ثلج شايلك، مسك. تعال اخي اطلع، خلينا نبردها بسرعة. رح اعبي الاكياس بالثلج. تمام. اعطيني اخي، اعطيني. قديش بقي معنا وقت؟ 15 دقيقة سيدي. حطهم عاشق وروح جيب غيرهم. خليكن حذرين يا شباب. مسك شايلك، مسك. شو صار؟ عم تنزل الحرارة؟ ايه سيدي عم تنزل. يا عيني عليك يا أسد. يلا خذ مني، خذ خذ خذ. حطن كلهم، حطن. عم ترتفع الحرارة سيدي. شو عم يصير قلي؟ عم تجيها حرارة من مكان تاني. سيدي الموتور، الموتور رح ينفجر بعده. سيدي ارتفعت ل 60، إذا صارت 100 رح تنفجر لحالها وقتها. شجاع وبطل، روحوا جيبوا طفاية حريق بسرعة. يلا كملوا يا شباب، كملوا كملوا. خذ يا أخي. إيه يلا خذ. يلا يا أخي يلا. حط الثلج هون عاشق، حط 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 حط، عمهلك عمهلك. خذ هاي شايلة. اعطيني. يلا يا شباب اسرعوا قبل ما تنفجر الشاحنة. الدخان عم يقل سيدي. هات. مشي حال الموتور سيدي. شايلك شو طمني؟ رجعت تنخفض سيدي، هاتوا اعطوني ثلج لهون بسرعة. ما في وقت، لازم نلحق الثلج. يلا اسرعوا اسرعوا. ليك شايلك، شايلك، في شي كيس فاضي معكم؟ شوفي شوفي شو عم يصير. الله يلعنك، الله يلعنك سيدي، الجهاز وقف. خلقوا لي الثلج من تحت الارض، يلا بسرعة شباب، يلا ما عاد في وقت. لا توقفوا، يلا بسرعة بسرعة، ناولوني الثلج، يلا هاتوا هاتوا هاتوا. يلا سيدي. لازم نلحق قبل ما يدوب. تمام، خلينا نحطه. شباب، إذا صار لي شيء هلأ سامحوني. كان إلي شرف إني قاتل معكم. ونحن إلنا الشرف سيدي. هذا الهدوء ما بيبشر بالخير. هاي المرة على الأكيد رح تنفجر. ها؟ ولك؟ والله نحن لساتنا عايشين. ما انفجرنا، والله ما انفجرنا يا سيدي. الحمد لله، نشكر الله انه ما انفجرنا. يا زلمة للحظة حسيتها رح تنفجر. ما بدي موت قبل ما اشوف ابني. تعال لهون يا اسد، تعال. تعال هون، انت الاب الروحي النا، انت الاب الروحي النا.